maybe もう日本語でとりあえず。わかりました。日本語でします。そうですね。じゃあ英語、日本語で出させていただきます。とりあえず。とりあえず。And here we can see the number of people. Yes. Okay. まず no one. うん。It's okay. And then we have to kind of like be careful of this shaking って感じ。Okay. Okay. Where is everyone? でも it's okay. I can archive it. I forgot to put a link. Okay. I'll put a link to TufTube. じゃあ私も宣伝しよう。あ、一人来た。あ、一人はあれか。Okay, okay. He watched it. But it is 普通。So we can archive it. Okay. Yeah. Okay. So it's okay to start. Second. So someone watch it. Me. Okay. That's me. Let me share this. I can make it Copy 3. link. そうだね。Watch it. 3. Okay. It's me. Hi everyone. That's right. We put a link.そうね、来ませんね、なかなか。Oh no, there's 6 people. Look at that. お、本当だ。すいません。All right. OK です。Well, good evening. Good evening. And today, Ma, why don't you explain where we're here, why we're here? Where are we? OK。今、府中ですね。府中のイピニというカフェテリアにいます。キラキラキラ Very キラ。 nice. すごい素敵なカフェで、今ライブストリームさせていただいております。はい。なんかそうですね。府中ってあんまりおしゃれなカフェがないイメージなんですけど、はい。なんかサイゼリア以外にもこんなに素敵なイタリアンがありますので、ぜひ皆様来てみてください。Yeah. By the way, I'm Paul, and I'm a teacher at Gaidai. And today, Momoka and I were going to talk about creatives. And while we're talking, by the way, we're going to be served some food. So thank you very much to the owner, Tanaka-san. Thank you. ありがとうございます。Yeah. But anyway, for those who are joining us, we hope that today's topic of creators in university, or before you go to university, or even after university, we hope what we have to talk about will be useful for you. Okay. Maybe you should say it in Japanese. OK こんにちは。タフチューブをやってる今田桃香と申します。タフチューブの中では天の声と呼ばれてます。ですね、ありがとうございます。今日ポール先生とライブストリームをすることになったんですけども、トピックはクリエイティブですね。クリエイティブと、あとそれに向けて行動することみたいな感じで、外大に来た時になんて言うんでしょう、自分はもしかしたら外大に合ってないんじゃないかって思ってる方がいらっしゃると思うんですけど、それを払拭するようなライブができたらなと思っております。なんて言うんだろう、外大は言語とか文化以外にもいろいろあるんだよってことをこのライブで教えられたらなと思ってます。だからコメントとかで外大に関することとかいろいろいただければなと思っています。はい。Yeah, cool. And yeah, today we're mainly trying to talk with people who are interested to
to enter Tokyo Gaidai. However, I think what we have to say might be useful for other people. So not necessarily for Gaidai students. そうね。あとポール先生はもう現役の外大の先生、現役なのかな？ What's 現役？現役 is now is your teacher of 外大？ Yeah, kind of. kind of. Okay. 今現役の外大の先生なので、そのなんか質問があれば、外大の先生に質問があればぜひくだされば嬉しいです。Yeah, cool. But anyway, our first kind of topic is about creatives or creators at Gaidai. And you know, the image of Gaidai is like language people, culture. Anything else? ここは？なんだろう、国際的ななんだろうね、国際色強いみたいな、なんか国際政治とか、そういうのにしかないんじゃないかなみたいな、文化、言語、国際政治みたいなところかな。なんだけど、in my experience at teaching at Gaidai, I've met many different types of students. And the people that really stick to me, I think, are the creative ones. And I can tell you some names. And the first person, I think, the one that really stands out for me right now is as actor, Hara Keita. Okay, just Google Hara Keita Gaidai. I'm sure his name will come up. And for me, I really, he's kind of like a great example of someone who has a dream to be an actor, even though, yes, I'm at Gaidai, and he studied Mongolian. So he's one person. Another person is this one right here. So, yeah, how about you? 誰かいる？なんだろう、私、そうですね、大層な、私の話をすると、大層な夢はないんですけど、そんな例えばアクターになりたいとか、なんていうんだろう、その総理大臣になりたいとか、そういう夢はないんですけども、そうですね、私も外大でクリエイティブ的なことをした人の一人ではあって、そうですね、なんか例えば YouTube をしたりとか、あとデザイナーをやっていたりとか、なんかそういうところではなんて外大に行っては珍しいのかなと思っております。友達でいうとやっぱりクリエイターの友達が結構いまして、そうですね、なんかイラストレーターの友達だったりとか、それこそグラフィックデザイナーの友達だったりとか、ウェブデザイナーの友達だったりとか結構いますね。はい。そんな感じです。So, yeah, even though you come to Gaidai, and you discover that, wow, I really enjoy doing creative work, then go for it. Yeah. Don't let your surroundings stop you. And そうね。yeah. ありがとうございます。確かになんか外大に入ってなんかクリエイティブなことをしたいってなった時に、芸大に行けばよかったみたいな、その美大に行けばよかったみたいな後悔を私もちょっとだけしたことはあるんですよ。Oh, really? Yes. A little bit. 本当にちょっとだけ。1年生、2年生、3年生。3年生。うわ。そう。そうだね。なんかもう一つの人生があったら美大に入りたいなって今でもちょっと思ってるんですけど、でもそれでも外大にいつつもそのなんて言うんでしょう。デザイン的なこととかクリエイティブなことができるので、はい、そのことについて今日はいっぱい話せればなと思ってます。で、なんて言うんだろう、外大に入ってクリエイティブなことが一切ないかというとそんなことはないです。はい、例えばなんですけど、私は授業の中とサークルの中、あとはなんて言うんだろう、課外活動でそのクリエイティブなことができると思っていて、授業の中で言うとそれこそプログラミングの授業があったりとかするんですね。そうプログラミングの授業があったりとかして、私もそれを受けていました。はい。で、あとは
授業の中でもポスターを作ってくださいとか、あとビデオを作ってくださいとか、そうそうそう、IKEA に行ってレポートを書いてくださいみたいな、そういうクリエイティブなクリエイティブな課題が出たりとかするので、それもクリエイティブに入るのかなと思ってます。はい、で次にサークル活動なんですけど、サークルの中でも絶対どのサークルにもクリエイティブ班っていうのがいるんですね。例えば LINE だったらチラシを作る人とか、オーケストラのチームでもチラシを作る人とか、あとデザインを作る人、いると思うんですけど、なんかそういうところで、グラフィックのスキルだったりとかを磨くっていうこともできるかなと思ってます。はい。であとTufTubeねそう、サークル活動でいうと、このTufTubeっていうYouTube サークルに関しても非公認ではあるんですけど、サムネイルの作成はグラフィックデザインだし、動画の作成はもうそのまま動画作成として社会でも生きるし、そうですね、動画の企画を考える段階でもだいぶクリエイティブにならないと企画を立てられなかったりとかするので、それはもうぜひTufTubeには入っていただきたいですね。はい。Yeah, for me, in some of my courses at Gaidai, I try to integrate, how do I say, non-traditional activities for homework, such as, make a video, make a music video. I've done that in the past. Yeah. ミュージックビデオを作ってくださいっていう課題があったんですか？ Yeah, but なんていうの? You pick the song. Of course, you don't play the music. Okay. Just get the music from someone famous. But then the editing, you have to shoot it. You have to shoot it and edit it by yourself. へえ、やってみたい。すごい。So that's the point. Of course, ね、it's and just the target. The target is to have the experience, to have a concept, to create a concept, and how to execute, how to communicate this concept, and of course how to match it with whatever music that you choose. And I think that's really the most important point is developing a concept. What's the concept of this? And how does it become reality? So, it's funny because the students, they're thinking like test, report, 何ページまで, etc. It's funny because they say like, video like 何分までですか? They're still thinking like this is like a trap, or it's a prison, or it's like regulations. I said, no, you have to be free. Use your imagination. いいな。 So 楽しそう。 yeah, that's one. Another one is like make a PV, make a promotion video of yourself, of a fake company, imaginary company, 面白い。 something like that. なるほど。ポール先生の授業の課題はもう全部面白くて、そう、私の印象に残ってるのはなんか IKEA はすごい IKEA に行きなさいとIKEA はもうブランディングにすごい優れたなんて言うんでしょう、ブランディングとかマーケティングにすごい優れた、商業施設ではあるから、なんかそこに行って IKEA のすごいところを書いてレポートしなさいっていう課題があって、そう、すごく楽しかったです。Go to IKEA, and I challenge you, go to IKEA, walk through the entire store, and try not to buy anything. 絶対ソフトクリーム買っちゃう。Soft cream. そう。Oh, we are here at Cafe Ipini, and here is the first. ありがとうございます。That's Tanaka-san, the owner of. すごい、イピニのサラダです。すごい。Super nice. めちゃくちゃ綺麗ですね。すごいな。This is delicious. ちょっと上から見せたいですね。あ、すごいすごい。ありがとうございます。Wow. すごいすごいすごい。めちゃくちゃ綺麗。ありがとうございます。すごい綺麗。じゃあ取り分けるのがすごくもったいないですね。どうぞ先に。はい。はい。
どうぞ。 So we're gonna eat and continue this conversation. はい。 But anyway, by the way, I think it's very fun. For me, I like this cafe because I come here to relax, to have good food, of course, to type. I'm into typewriters. I love cafe life, and by the way, it's like get off of your iPhone, get off of your smartphone, get off of social media a little bit, and just enjoy, né? So どうぞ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 。すごく羨ましいです。カフェイピニが近くにあるのは羨ましいね。So this is where I come to think about my projects and stuff like that. Oh, we need someone a fork or fork. あ、取りに行きますよ。Oh, okay. Anyway, while Momoka's getting the forks, oh, man. 早速食べましょうか。So this is an interesting live stream. こんなライブしながら何かを食べるの久しぶり。そもそもカフェでライブをやったことがないので新鮮ですね。場所を貸してくれた田中さんに感謝です。Very good. すごい ASMR みたいにならないかな。By the way, if you're just joining us for the live stream, You forget oh, ごめん。あ、やばい。Okay. If you're just joining us for this live stream, we're here at Cafe Ipini in Fuchu, Tokyo, West Tokyo. Very cool place. Yes. So, if you are in the Fuchu area, if you enter Gaidai, please visit Cafe Ipini. 来てくださいぜひ。美味しい。最高ですね。なんかこのなんていうの、チキンが味付いてて美味しい。さっぱりしてる。Yeah, anyway, getting back to creatives and creative life at Gaidai. As Momoka said, there's some sakura. They're there. The creative people are there. めちゃくちゃいると思います。だから外大に来たけどデザイナーになりたい、美大に入ろうじゃなくても、本当に外大に入りつつデザインを勉強している人とか、あと、絵を描いてる人とか、プログラミングやってる人はもうめちゃくちゃいるので、孤独にならないで大丈夫です。はい。You started you started TufTube when you were 1年生? Yes. So I highly encourage students, regardless of whether you're at Gaidai or other university, you're a student. Yes, you want to study engineering or business, but you're also interested in some type of acting or filmmaking, video. TikTok, I don't know if that's art. I don't think so. Ooh, I better not. Okay, I'm not gonna attack TikTok, but yeah, I mean, don't waste your time. Do something productive. Yeah. なんかあれだよね、ポール先生いつも口酸っぱく言ってるのは自分のブランドを作りなさいみたいなことはよく言ってるなと思っていて。Who are you? Who are you? When you enter Gaidai, probably nobody knows your name. And then when you exit Gaidai, when you graduate Gaidai, if possible, you have created a name for yourself, a brand name for yourself. So that's what I highly recommend for anyone actually, not just Gaidai. So yeah. 確かに。だから私もなんて言うんでしょう。私だったら桃か今だっていうブランドを作らなきゃいけなくて、そのためにTufTubeもやってるし、グラフィックデザイナーとしても活動しているし、イラストレーターとしてももちろん活動しているし、だからなんかそういう感じで自分を
もう売り込んでいく術を見つけなきゃいけないんですよね。Yeah, そう cool, です cool, ね。cool. 確かに。なんでしょうね、難しいですけど、何もやりたくない人はどうすればいいですか？なんかもう何もやりたくない、自分のブランドとかもう何していいか分かんないって人はどうしたらいいんでしょうか？ Take your time. Take your time. The answer will come. Don't push yourself. うん That's what I would say. うん Do whatever comes natural. うん But I think you should also meet people, うん meet different, unusual people. うん Get out of your comfort zone. うん How do you say that? Get out of your comfort zone. なんだろう、でも日本語であるんですよ。コンフォートゾーンを出ろみたいな。 Oh, うんうんうん okay. コンフォートゾーンを出ることでなんか新しい発見があったりとか、うんうんうん、なんかなんていうんだろう、新しい自分を見つけたりとかするっていうのはよくあるので、そうですね、快適なところを抜け出してみるっていうのはちょっときついかもしれないけど、やった方がいいかなと私も思います。そうですね、なんか今が幸せじゃないなって思う理由っていろいろあると思うんですけど、なんか大体はそのコミュニティが合ってないっていうのもあるのかなと思っていて、自分がいるコミュニティ、例えば私だったら今いる会社とか、皆さんだったら今いる外大だったりとか他の大学とかでもコミュニティっていうものがあると思うんですけど、大体そこが合ってない時って不幸せに感じるんじゃないかなと思います。だからなんかそうですね、手っ取り早く幸せをこう手に入れるにはコミュニティを変えて、自分が尊敬できるコミュニティで自分が認められることがすごい大事なのかなって思っておりまして、はい、だからコミュニティ探しをちょっと頑張ってほしいなと私も思います。そうそうそう。 So that's the kind of first point we want to talk about. So today is broken up to create, うん awake, and adapt. うん Okay. So first one, create. うん At Guide Eye, many creatives, うん and if that's you're one of them, good, go for it. Okay. Now, um, what I've noticed is when students they enter university, 1年生, super excited. うん Guide Eye, Guide Eye, Guide Eye, うん and then more that's spring semester, Zenki, and then Koki. It's kind of like, oh, ちょっとやだな. うん They start to become awake. This is the reality of university life. Some people have a slump. That's what I know. I've noticed. Some begin to question themselves, like, "Ja, what am I gonna do?" I don't want to be なんとか先生 an English teacher. うんうん That happens. ハッピー That happens. 怒るね。 So, by the way, this fish is good. Yes. So the second point is being awake. うん Yeah, you awake. You discover, I don't want to do this, and I want to do this. うん And if you have to change your target, うん it's okay, no problem. うん People change, うん and don't be afraid of this change. うん Okay. そう、アウェイクの意味っていうのは自分の好きなこと嫌いなことに気づくってこと？ So, like, maybe in height you had an image. Oh, when I go to Gaidai, I want to do this. うん Demo, you experience university. うん You meet different people. You experiment with different things, うん and then you discover うん something different. うんうん Like, oh wow, これやっぱりやりたいね. うん Don't be afraid of this. うん So you awake. ああ、なるほどね。行動しろってこと？ For me, I was psychology major in university, うん and first year, second year, third year, fourth year. う My fourth year, ん I discovered I don't want to do psychology. どうしたのそれ？どうしたんですか？ more so bad. そうだよね。 I thought, I wasted 4 years of my life studying this stuff.
but later I discovered, no, wow, I could use this. うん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 。 そうです So ね。 my awake came late. Yeah. うん。 And even some people, even after university, you awake to something new and different. Oh, I want to do this career change. その心理学がこれ必要ないって思った瞬間でもう絶望したと思うんですけど、その後はどうなったんですか？例えば学校を辞めたとか別のことをしたとか。For me, I worked at a bank. OK? まあなんていうの But you still have 1 year leave when you left as a No, psychologist. I was もう最後。最後か。 It もう was 本当に最後ね。Yeah. Last semester. Last semester. It was in my Zeni class. 嘘。 And my Zeni class was like a group counseling. はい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 。 And every week we have group therapy. うんうん And every week we have to say like, what's our problem? うん。うんうんうん。 And my last semester, うん。 4年生 Mm. last semester. Okay, Paul, your turn. Yeah, I'm so upset now because I discovered I don't want to do psychology in my life. Why you realize you don't need psychology? Not don't need, but because I was doing my internship うん。 at a mental hospital. うわーマジか。きつい。そうなんだ。もうやだ。へ I don't want ー to do this. I don't want to do this. じゃあイメージと違ったってこと？もう hard. どういうイメージだったんですか？ Help people. うんうんうん。 And then, you know, the reality is it's tough うん because you bring home this work with you. うん、なる This, ほど。 it's so emotional, right? Yes, yes, yes. Super heavy. うん So, yeah. And then I told my professor, like, I don't want to do this work. I feel like I've wasted my life. うんうん。 You know, それを 4 years. 教授に言ったんですか？ Yeah, in the group therapy. Group therapy. Yeah, it's Zeni. はいはいはい。 And so, professor す said, ごいですね。 you know, professor's like he's a psychologist, うん counselor, うん。 and he あ says, oh no, Paul, you learned something about yourself. Like what? I said, oh yeah, you're right. I learned that I don't want to be a psychologist. うんうんうん。 So yeah, anyway, that will happen to you. うん。 That will happen to you. そうですね You're。going to discover something about yourself, good or bad. そうね、私も外大に在学してる時にデザインやりたいって突然気づいちゃって、というのもなんかずっと絵を描くことが好きだったんですけど、なんか絵を仕事にしたいなって思いつつも無理だよな、キャリアウーマン目指すしかないかなみたいな、なんかその現実思考に結構とらわれてた時期があって、でも仕事としてなんていうんだろう、その絵とかアートをやる方法って、いくつかあるなっていうのを在学中に学んで、それの一つが、アートじゃないけどグラフィックデザイナーとか、ウェブデザイナーとかあるなっていうのを気づいて、でそこからじゃあどうしようかってなった瞬間に、外大を辞めるっていう選択肢もあったわけ。でも Why didn't you quit? because I really love language and culture Oh, okay. of Laos。 Mm. そうそう、だからなんか辞めるっていう選択肢もあったけど、でもそれにお父さんお母さんを悲しませたくないしせっかく入ったしそう辞めたくないなっていうのもあって、じゃあ同時並行で何かできないかってことで、インターンシップに申し込んでグラフィックデザインを勉強しましたっていう手もあるんですよ。そう、だからインターンに手っ取り早く応募しちゃって、そこで経験を積むっていうのは私は一番早いんじゃないかなと思います。そうですね、一人でもじもじしてるよりもインターンに行くとか仕事やってみるとか、なんかそういう行動があったら一番いいんじゃないかなと私は思いますね。 I had a student at Gaidai. I'm not going to say his name, but he awoke. He discovered that he doesn't want to be at Gaidai when he was ichinense. And more, he felt, more, I want to quit. And I felt
I mean, I think he took a test of the other school うん to be an artist, うん but he failed. うん And for people like that, I really, it's okay. Just try a different way. うん Try a different way. But anyway, this whole idea of discovering your passion, うんうんうん discovering of what you're really interested in, うん it will happen. It will happen. Whether it's in university or even after university. そうね So please don't think that after Mm. university, it's the end of your life. Career is, decided. うん No. そうねなんかさっきポール先生が言ってましたけどなんか今ってなんかやりたいことをなんかやるみたいのがすごくいい風潮っていうかなんかいいこととされてるじゃないですか、うんやりたいことをみんなやりましょうみたいなでもなんか今ってそれと同時にやりたいことがわからないっていう人も結構いらっしゃるんですねそういう人たちに関してはまあ時を待つのがいいんですかねそうね。うん That's a tough one. うんうん What do I do? どうしよう What do I そう do? そうそう何かした方がいいけど何もできないっていう人が結構いらっしゃると思うんですよ And I found it like in Japan, うんもう it's like this ね。1年生、2年生、3年生、then begin 準備 Job for hunting. 就活。うん Yes. I really hate it. Yeah, yeah. And I didn't do it. I didn't do it. Yes. Yeah. So it's very more like it's very stressful, I think. And I think society is changing now. うん And wow, especially with like things like technology and chat GPT, うん OpenAI, etc. More things are changing. And so maybe it's natural to be confused. うんうん It's natural to not know そう what to ね do. 確かに選択肢が増えすぎてってことうんうんうん Yeah, yeah. 確かに I think so. そうですねやろうと思えば何でもできる時代だからこそ迷っちゃうっていうのは確かにありますね And by the way, I keep in touch with some of my students. うん And some of them are more 社会人 now. うん And oh wow, I work for なんとかな company. うん Do you like it? You enjoy? No, I don't. そうねいや私の友達もほとんどそうですねなんか仕事楽しい大好きってやってる人って周りにほとんどいないなっていうのが私の感想ではあり Wow, ます that's kind of sad. ちょっとね悲しいね、うん私も仕事めっちゃ好きって思えるように頑張ってるけど、まあ、好きじゃない時もありますしまあそれはいいんだけどなんていうのベーシカリー好きって感じそうベーシックは好きそうそう So, what do you do, ne? Mm. Like, let's say you're 2年生 and you discover, oh, I want to be a graphic designer. うん Should I quit? うん Should I continue? My opinion is, do what's comfortable for you. Mm. Yeah? You want to be creative. You decide, yeah, I want to be a creative. うんうんうん More, continue. Go ahead. Stay at Gaidai and try to balance. うん However, うんうん if you cannot gamon, if you cannot bear, うん yeah, more yada. More change. うん、私もそれがいいと思いますなんかニュースピックスの記事で読んだんですけど人が幸せを感じる瞬間っていうのがなんか自分が尊敬するコミュニティに属していてその尊敬するコミュニティから自分が認められている状態が一番幸せな時っていう記事があったんですねだからその自分が尊敬できるコミュニティにいない場合っていうのが結構辛くてでそうですねその場合はもう抜けるしかないと思うんですよ私は Wow. そのコミュニティをそうそうそう Get out. そう get out ってことですねだから外大にいてグラフィック系のことがやりたいとかあとプログラミング系のことがやりたい、もしくはもっと全然違うことがやりたいってなった時に外大生たちのことが尊敬できなくなってしまった場合ありがとうございます映しましょうすいませんありがとうございますいや、わかりました。生ハムとルッコラの人。
ありがとうございます。 Wow. 大丈夫です。ありがとうございます。 By the way, if you're just joining us, we're here broadcasting from a cafe in Ipini. Fuchu called Cafe Ipini. It's an Italian restaurant, and look at that. やばいこれ、 Wow. ちょっと待って、落とさないようにしないと。すごい最高ですね。これルッコラと生ハムのピッツァです。最高。 So it's very cool to do this live stream, talk about our experiences in the kind of creative world, plus at Gaidai, and then to enjoy some good food Yes. here at Cafe Ipini in Fuchu. So yeah, if ever you're in the neighborhood, please drop by. I love this Yes. cafe. They have an outside terrace which you can't really see, and I would go there to, what's this say? とてもためになります。 What does that mean? I want to try. No. He's it's really useful. Ah, okay. Good. Thank you. It's difficult to translate. Go ahead. どうぞ。 Thank you. 最高です。 Please excuse this, our discussion of being creative, and then discovering or being awake about who you want to be or you don't want to be. And as we eat this delicious pizza, so excuse. すいませんね、勝手に私たちがばっかり食べてしまって申し訳ないんですけど、皆さんも来たら食べれますよ。宇宙のカフェ一品です。 And by the way, if you have any questions, comments, please put it in the そうですね。ポール先生は現役の外大の先生なので、何か外大について聞きたいことだったりとか、私は外大卒業生なので、何か聞きたいことがあればいつでも質問してください。お願いします。 Let's test out this pizza real quick. So this is just a quick break. ちょっとね、食べさせてください。 Let's test out. I always get this, by the way, and it's delicious. It's like a rucola plus ham. ルッコラ。美味しい。最高ですね。本当に泣きそう。美味しいもの食べると泣きそうになっちゃう。ルッコラの香りがとてもいいですね。最高です。美味しい。ちょっともう一口食べさせて。 Just one more bite. お食事タイム。 Yeah. Again, you're just joining us. Cafe Ipini. さっきの話の続きをしよう。だから自分が尊敬できるコミュニティに属してないと人は不幸になるっていう話なんですけど、そうだったら抜けるしかないなと、そのコミュニティを。だから外大にいてちょっと違うことがやりたいなって思った時に外大生のことが尊敬できなくなってしまったら、それはもう抜けなきゃいけない。抜けた方が幸せになれると私は思っています。私の意見です。あとニュースピックスの意見です。 For me, when I was in high school, I wanted to pursue photography. However, I wasn't brave enough to pursue that. I thought about going to photography school. Too scary, too competitive. So I thought, okay, I'm going to do something safer. I went to university. And however, right now, I think this is something I regret. その写真家になる道をガッて選ばなかったことをめちゃくちゃ後悔してるってことでしょ。 I totally regret it. However, after I graduated university and then started working, that passion of me to continue doing photography and other things like video, some little design things, that was still in me. And I know that's who I am. And I try to balance it with my work. But you become very busy, man. Become very super busy. そうね。写真はずっと続けてきたんですか？
Yeah. But なるほど。 after なんていうの after I started my career, うん。 then やっぱりいや I ー、そう want だ to ね。 do this photography stuff. いやー、ちょっとね、もうわかる。本当にうん regret って感じ。うん So my message is もう don't regret it. もうそう do it. ね。うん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 もう本当に。うん。でもさ、その結果論じゃないですか。 What's 結果論？結果論、なんて言うんでしょう。その Now you regret it. うん。うん。But if you choose the photography うん。 when you were high school students, maybe you would be regretted. Maybe. Yeah. って感じじゃないですか。 Yeah, that's うん true. うんだからわからない。もううん。Everyone And don't know about the future. that's the なんていうの risk you Yes. have to take. うん And I mean まあなんていうの it's kind of boring ね。うん There's no challenge, there's no mistake in life. うんうんうん That's not life. It's a kind of fake, うん fake, you know. 暇つぶしみたいなね。 うん。うんまあ人生は暇つぶしというかなんかまあ友達の言葉を借りると思い出作りじゃないですか。うんちょっとコメントが来たんで読みますね。やりたい言語と専攻したい地域が違う場合はどちらを選べばよいでしょうか。難しい。What's the It's question? difficult. So he wants to study about some languages. Is that a guy? Yes, guy. How do you know? Yeah. He has the language うん he wants to study, うん but the language なんて言うんだろう is different from the region he want to he is interested in. うんうんだからなんて言うんだろう which is the better to choose. That's a good question. うんうんうん So he has two choices. One is to choose a language. The other one is to choose a region. For example, like he's interested in German, Mhm. but at the same time he's interested in Mongolia って感じ？ Yes. Wow. So which is better to choose? って感じ。 That's a very good question. I've never experienced that. むずいね。いやむずい。どっち選んで Actually, も。kind of similar, where I have students who they study their Indonesia major, Mongolia major, German major. However, when they do ryugaku, うん they ask me, should I go study abroad in an English-speaking country? はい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 。 I said, well, why are you thinking that? うん He said, よくあるね。 because it'll be more useful for my career. はいはいはい。 So yes, the Indonesian, うん Mongolian, German. うん They're interested in language, うん but then this is more for career. うんうん They're thinking maybe I should do ryugaku うん in UK or Canada, うん Australia. うん So that I can understand. うん However, if it's something like, oh, I'm interested. Yes, I like German language, うん but at the same time, I'm interested in Chinese architecture. うんうん Which one should I study? Is that Yes, special? yes. Both. いや私もそう思います。どっちも学べますよ外大で。そうどっちのなんて言うんだろう言語をどっちで専攻するかっていうのは分かるんですよ。難しいなって思うんですけど、私だったらの場合ですけど、やりたい言語があるんだったら言語の方行く、うん、それで外大受験する。で地域はなんて言うんでしょう別で学べるんですよ外大って。そうでそれで学んじゃうとか、その授業っていろいろあるんで、そうどっち選んでもどっちなんかその片方を学ぶ機会は絶対にあると思うので、そうゼミでそれ取るとかねあるし全然そうだからどっちかを捨てなきゃいけないっていうことはないと思うので、そうですねえいって選んでしまってくださいその場合ははいえいっていうねことも人生においてはすごく大事です。What A? もう just do it, just choose it って感じ。えいっていうなんかも
なんて言うんだろう。It's difficult to translate in なるほどね。 English. Yes. To the person who made that comment, なんていうの、わかりました。ありがとうございます。oh wow. To the person who asked that question, I have a lot of respect for you, or you, yeah, you, in that you have quite a broad view of your interest in your world. Because on the contrary, I have met people who are quite narrow in their thinking, in their view of life, view of the world. So I think it's really important to be curious in many things, different languages, different countries, different activities. Yes. So you're confused now, but I'm sure you're going to find your solution down the line. マジでそう思います。 So, but good, good question. Good question. グッドクエスチョンだし、そんだけ広い視野持ってるのはすごいよねってことをポール先生は言ってますね。 And this is kind of like a half joke, by the way. Half joke. Input your question into Chat GPT. GPT。 Chat GPT. It's this AI thing. OpenAI.com. ああ、OK。 Ask your question into Chat GPT and see what they say. Half joke, half joke, half joke. なるほどね。Depends on AI ってことね。なるほど。 Half joke. Half joke. Yeah. いや難しいよね。確かに私どっちかで悩んだことがあんまりないかもしれないですね。結構パッて決めちゃってもう後悔しなかったことが多いので、なんか自信を持つことがすごい大事なのかなと思います。自分の選択になんかこれでいいのかなこれでいいのかなって思って悩んで決めるっていうことは、もうこっちに決めた私はこれで後悔しないって思って進むことがなんか一番後悔しない方法なのかなと思います。So, create. Then be creative. Second, you discover who you are. Third. And then the third point. The third point about adapt. Yeah. Adapt ね。 Sorry. 美味しいねピザ。ピザ美味しいね。 This is really focused about for people who are going to graduate university. And that's about more. I think in Japan the pressure is huge, especially shukatsu. And when that time comes, what I want to say is, well, later I want to hear your opinion because well, you've graduated already. But when that happens to you, when you come to the point where you have to make a decision about your life, please don't think that whatever step you take, the first job you get, that will be your job forever. Don't have that kind of thinking, because you have the option to quit or to find another job, change careers, etc. But at some point, you will make a decision. やっぱり I will go to 留学 or I will go to this company, etc. And you can't stay at university forever. What's the max? 10年生? 8 years? 8年生? 8年生 I had a friend who is 7th grade student. Subaru. Oh. He was. Good job, Subaru. Good job, Subaru. 見てるかな? 見てるかな? But yeah, essentially you have to adapt. Okay. And
you need to, um, how do I say? You need to make some decisions quickly because you're not ichinense anymore. However, at the same time, options are always available for you. Okay, options are always available. Okay, your first job again will not be your first job in your until you die. So you have that. You might have that option to change careers, and if that's what happens, fine. It will be hard. Life is not easy. So now about the whole creative thing. If again getting back to Haraketa, he when I met him when he was Ninense or so, that was his dream. His dream was to be an actor, and even now he's still pursuing that. His passion. Good for him. Good for him, and good for people like that. And he's comfortable. So that's what makes him happy. And that's my suggestion for people who might be in that situation. How about for you? When you said I don't want to do shukatsu. Yeah. だっけ? Yes, I really hate shukatsu system. Because everyone wear same suits, and everyone say same things. So what? The shukatsu don't have mean. Okay. Doesn't have mean. Okay. And how did you decide your まあじゃあこれで行こう。そうね、なんかその時に入っていた会社が結構いい会社だったんですよ。スタートアップで、でも小さすぎず、軌道に乗り始めてるスタートアップで人も良くてっていう会社だったから、なんとかしてそのインターンだったんですけど、インターンとしてその会社にしがみつけられないかっていうのをめちゃくちゃ考えて、で私はその会社に就職することができました。はい。5回ぐらい面接を受けたんですけど、就活をせずにインターンから仕事を得ることができましたって感じですね。でもやっぱりね、思ったのがすごい新卒の就活のシステムはすごく嫌いだったけど、中途の就活は楽しいなって思いました。ミドルレクルーティング。What's that? ミドルだからなんて言うんだろう、難しいな。After they work 2 or 3 years ago. Yeah, okay. Restart 就活。Yeah. なるほどね。Okay. そう。私は、中途の就活はすごく楽しいなって思ってました。だからちょっとやっとけばなとも思ったんですけど、なんでかっていうと、なんか自分のやりたいことが結構明確になるというか、就活をしていく中で、なんか自分でこういうことがしたいんだとか、なんかこういう自分でなんかこういうなんか思考を持ってるんだっていうのが結構分かったので、私は中途の就活はすごい好きでしたね。だから就活も悪い面だけじゃないなとは思いました。そう。だから結構その就活をしようっていう話ではなくて、自分のやりたいことを明確にしていこうっていう話になるのかなと思ってます。Okay. By the way, for me personally, I know I'm in a kind of slump or a kind of QK for like photography. I know that. I realize that. And I'm not going to push it. I don't want that pressure to, I hear something. Oh, wow. Again. Thank you. ありがとうございます。This is Tanaka-san, by the way, the owner of Cafe Ipini. For those who are just joining us, we are broadcasting here at Cafe Ipini in Fuchu, Tokyo. We've had salad, which was delicious. Pizza was delicious. The pasta is good, by the way. Yes. And finally, we have our cafe latte. Yes. So, dozo. Thank you. I love coming here
and I've brought many friends here. um, and I like to sit out on the terrace and just have long conversations, deep conversations, fun conversation, crazy conversations, brainstorming ideas, projects, etc. Of course, you don't have to do it just at Cafe Ipini, but wherever. But for me, this is my place. Oh my god! ありがとうございます。すみませ Oh ん。 my god! ありがとうございます。 Tell me, はい oh my god! Oh my god! すいません。あ、すいません。はい、すいません。Oh my god! あ He りがと knows うござ I い like ま the す。 stars. すいません。はい。嬉しい。 Look at this. Look at this tart. ちょっと待って。ティラミス。 Oh あ my god. そうだやばい。めっちゃ嬉しいですね、これは。 He knows I always order the tart. 嬉しい。 Wow. もう大感謝ですね、田中さんに。 Places like this, I mean, for you, whether it's Starbucks, fine, wherever, but wherever you can find a place that allows you to think freely, relax, to be imaginative, creative, go for it. And for me, it's this place here. However, anyway, that's all for now for that. Yeah, place is good and food is good and people is good. Yeah, I Right? think so. Shikamo, he took my fork. Ah, okay. No, it's okay. I'm gonna just use this. Sorry. Okay. あ、いいですよ。ちょっとできますよ。 Maybe. Okay. Took my fork. はい、yes. Let's try out this tart. Can I use it? あ、どうぞどうぞ。 Thank you. Try out this tart. やばい。この Tart with the 見て whipped ください。 cream. 本当に美 Oh しい my ティラミスです。タルトもすごいですね。 Negra. あんまり伝わりにくい。うん。美味しい。うん。ティラミスです。ああ、もうティラミス大好き。Mm. Anyway, 美味しい。食べる。 getting back to our topic, うんうん I think even if you don't know your answer immediately, even after you graduate, どうしようどうしよう I don't have a job. I don't know what to do. まあ頑張って。No, just 適当。そのなんて言うんだろう。さっきのトピックと被るけど、何したらいいか分かんないみたいなことですよね。like I don't know what to do. そうね。なんか結局それになるのかなって思って、なんか自分が何したいのか分からないとか、なんかなんだろう。自分に向いてる仕事ってなんだろうみたいな。そういう人たちに対してどういうアドバイスできますかね。Okay. So that's kind of for me. I think that's kind of like I don't know what to eat. But I think I don't know what to eat. Let's say, oh, I'm hungry. I don't know what to eat. Should I eat pizza? Should I eat sushi? Should I eat Mexican food? What should I eat? I'm hungry, but I don't know what to eat. At some point, you're going to starve. At some point, you will have to make a decision. And I think that really depends on people. You know, how long can you not eat? Yeah, how long can you not have your answer? Sorry. I think what's important is you really ought to talk with people and share your ideas, get new ideas. Because if you just keep it within yourself, like, oh, I don't know what to do, I don't know what to do, I don't know what to do.
that's really, I mean, if you're hungry, you're not going to just sit there. You're going to look for food, right? And I think same thing in terms of like careers, careers, or even something in the creative field. The most important is to get out there, go out there, meet people. そうね、Go 確 out か there に and meet people. なんかそれで言うと本当に私も同じ思考を持っていて、なんかなんて言うんでしょう、私4ヶ月前ぐらいに結構元気じゃない時期があって、ちょっと鬱っぽいというかデプレッションみたいな感じの時期があって、Oh, me too. あ Always. always ね、まあ私も大体そうなんですけど、でなんかその時に絶賛転職活動中だったりとか、絶賛転職活動をする前だったりとかして、なんか私のやりたいことってなんだろうとか、なんかモヤモヤするなっていう感じがずっと胸の中にあって、なんか私の人生これじゃない感がすごくあったんですよ。こんなことしてる場合じゃないとか、なんか絶対これじゃないみたいな感覚があって、なんかモヤモヤしたんですけど、結構人に会うようにはしてて、その時に先輩だったりとか友達だったりとか親とかにもそうなんですけど、結構会ってお話をしていくと、あ、私ってこうなんだなっていうのが見えてきたりとかはしたので、人に話すのは本当に大事かもしれないですね。なんだろう、すっきりしますし、Let me ask you a question. For you now, how important is money? 難しい。Money is important、すっごいお金は大事だけど、生きてたまに外食するだけのお金があれば私はいいなとは思ってる。だからそんなにインポータントじゃないかも。そんなに、そこまでなんかすごいお金が欲しいっていうわけでもなくて、なんかロレックスとかいらないし、車もいらないし、家もいらない。家はいる。家はいるけど、持ち家はいらない。でもなんか日々その好きなご飯を食べて、たまに外食に行って、遊びに行って服を買うお金があれば、私はすごく幸せだと思えるかなと思います。For me, I don't know, maybe some of you, money is important, and it's going to create problems. And personally, I would like to. I don't need private jet. I don't need a yacht, boat. I don't need helicopter. But for me, I want to be able to travel. I want to travel whenever I want. Oh, I want to go to Turco. I want to go to Italy. I don't have any money. やだね、確かに。Or, I'll take one trip a year, and then save up one more year. I don't like that. So for me, I would like to pursue a career that will give me enough financial power to do whatever I want, buy whatever I want, anytime I want. Now, can I do that with photography? No. So I need to be kind of realistic in what I really want in life and my passions, and will this match? Okay. So I think if you don't know what to do in life, maybe you need to think first, what kind of lifestyle do you want? 確かに。You know, do you want to be poor? Are you okay with that? Are you okay to just, we say in English, live on check by check, like salary to salary. なるほど。なんかその日暮らしっていうか、なるほどね。 Yeah. If you're comfortable with that, go ahead, fine. Some people, fine. However, I mean, in my situation, I've had emergency. I have to fly back to America. I need some money. Well, I don't have the money. And that's not good.
So I discovered early on the importance of money, and I hate to be so direct about that, but that's just fact of life. So お金をなんかファイナンシャル的な理由で何かを諦めなきゃいけないとか、なんか何かができないっていう状況が私も耐えられないなと思う。そうね。I love to travel. So I want to travel anywhere, anytime. But I don't need. Do I need business class? I don't need it. But it's nice. So think about this first, then try to think of a career that will help you あ get りあ there. り、確かに、 You know? ライフスタイルから考えるのも確かにありですね。Then, if a creative life, cinematographer, graphic designer, if it's not going to get you there, then maybe you ought to adjust your dreams, adjust your passions to match whatever lifestyle that you want. そうね。それと同時にお伝えしたいのは、結構お金を作る方法はあるのかなとは思っていまして、なんか私の友達でもモデルをやりつつなんかアルバイトをしたりとかしてる子もいるし、そういる。 Doing model. But he is not 外大 student。だからモデルをしてしつつそのアルバイトをしてる子だったりとかいて、なんかなんて言うんだろう、別に不幸そうには全然見えないし、むしろ幸せそうに見えるから、なんか私は全然ありだなと思った。そうね、ライフスタイルから考えるのありだな。大丈夫 ?One year, one travel. あ、全然大丈夫。あ、そう。そう、それを楽しみに生きられるから私は大丈夫です。私はBeing poor は全然大丈夫。さすがアーティスト。なんかね、私の前の家がね、家賃3万円だったの。そうだからなんかなんて言うんだろう、でもその時に結構文化的な暮らしをしていたわけ。ちゃんと図書館に行って本を借りて本を読んで、コーヒー豆をひいてコーヒーを飲んでっていう、なんか文化的な暮らしをしていたから、別に本当にお金がなかったんだけど、その時はなんかあんまりなんて言うんだろう、感じなかったですね、不幸さを。そうだからなんだろう、そうね、その人のお金の使い方にもよるんじゃないかなと思います。ビーイングプアは耐えられるかどうか。There's a friend of mine. He's a foreigner in Japan, and when he came to this country, in his country, he was one of the really top photographer, commercial photographer. Yeah, he had Japanese. He got married to a Japanese. He came to Japan, and he couldn't find any work. So for 3 years, he was working on niwashi. Yeah, gardener. Like, that work forestry. 3 years. 3 years. すごいね。However, on the side, he kept on continuing uploading photos, shooting on the side. かっこいい。And then eventually, he was kind of hired by an agency, news agency, and he developed a relationship with them. And now, so he was getting more money. いやー、 And 理想 finally だよ he ね。 quit 確 he かに。 quit that he quit that なんだっけ niwashi job. And now that's what he's doing full time. And now he's got quite a strong position at that agency in Tokyo. すごい。 And now he's driving a BMW. へー。 I mean, I don't want to sound materialistic. My point is that he held on to his creative passion. He adjusted himself. He had to adapt. Okay, got 3 years of niwashi. And
That's what that was necessary. うん He did it, and things worked out. So I think if he can do it, うんうん you ought to try that うん too. Yes, yes Yeah. そうね Yeah, amazing. いやーアメイジ Amazing. ングだよなんかそれも才能だなって思ってしまいますなんかそのお金を気にせずとかキャリアを気にせず夢を追いかけられるのって本当になんか才能じゃないですか結構、なんて言うんだろう勇気の才能というか、うんうんうんねえすごいですよ The ね interesting thing too is about this friend of mine. I witnessed that. I watched it うんうん from when I first met him, うんうん and成功してるところをもうずっと目撃してた yeah, わけ man, ね I see it. でもそれで言うとポール先生もそんなになんか進化として大成してないわけじゃないじゃないですか Wait, what's that in Ego? あ sorry なんて言うんだろうなんて言うんだろうその I think the Paul de Rosario is really successful in photographer as a photographer Maybe think. I don't know. Maybe that's your image, but うんうん photography is not my profession. I don't make money from that. うん I don't. I mean, sometimes I do, but it's not. 大丈 Photography does not pay my rent. 夫うん It doesn't keep my lifestyle. うん It's too tough. うん It's too difficult. そう So, なんていうの? I have to adjust myself to this reality. うんうんうん I have to accept that. うん I don't give up. うん I don't put down the I don't put down the camera and うん もういいや. うん I don't do that. うんじゃあもう趣味としてうんフォトグラフィーをやってる Yeah, and I Mm. do some I've done some そうですよ exhibitions. ね So, なんていうの? Okay, yeah, I teach at university, うんうん but at the same time, I'm doing photography. うんうん So this is another kind of example of adaptation to adapt, to change yourself, adjust yourself. 確かに Again, getting back to this friend of mine, he sacrificed. He used 3 years of his life うん doing something completely different from what he was trained to do. うん I mean, imagine in his home country, he's like top photographer, うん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  top commercial photographer. Yes He comes to another country, うん to Japan, うん and すご he's い like ね zero, い zero, や you know, いや difficult. すごすぎるうん De sure? うん Mm. とてもすごい So, yeah. But he has a money right Now he does. But his home country he was a big photographer Yes. right so he had a money In his home country. うんそうだから he has a なんて言うんだろう余裕 Yes, but I don't know if he had lots of savings. あは I don't know about that. うんうん I, you know, 3 years, how long can you survive? 確かにね So, そうね yeah, just keep doing it. Keep doing it. なんか私も変えれないかな今の日常をなんかそういう話を聞いてると変えたくなってきちゃいますよね Oh my god. OK I quit the job Oh, yeah. Hey, quit job and do what? do nothing I don't know なんだろうなんかでもすごい仕事は好きなんですよ Mm. 仕事が好きで動画ディレクターをやってるんですけど、うん今なんかCM を作ったりとかあとなんていうんです他のいろんな動画を作ったりとかしてるんですけど、すごい好きなんですけど、 Mm. でも結局会社員ではあるじゃないですか、うんだから会社に行って、家に帰って会社に行って家に帰っての繰り返しでなんかドキドキすることワクワクすることが足りないなとも思っちゃうんですね、どうすればいいですか？ Mm. I think that really depends on the person. でも仕事はすごい好き。もうどうぞって感じ。Keep doing it. Yeah, until you think, ちょっと嫌だな。じゃあ change. そうもうね change. And speaking of change, that's kind of how I kind of want to
end this live stream うん is okay. For me, うん I'm starting new projects, うん and maybe for you, うん you will, or you're thinking about some projects. But for me, one project うん that I'm working on now, うん it's a project called Vanish 404. うん Vanish 404. 404. Vanish 404. If you Google Vanish, VANISH 404, you will see it. うん And this is an initiative うん that I'm trying to push to raise awareness to addiction to social media うん and games, うん etc. Too much that's not good. It's not productive. Sometimes it's fine. うん However, if you use social media for your job, you have to do it. うん But unproductive activities, that's not う good. ん So this is a project which I'm working on now, and I think one problem now in society today is people are so absorbed with this, いや and they become lost about. They don't think. They don't become productive. うん Their brain becomes like, I don't know, scrambled eggs. うんまあ So 間違いないね so this is something that I would like to somehow integrate into education reform, changing education, うん integrating creativity into this creativity, business, うん IT, etc. うんうん So this is a project, a new project うんうん that I'm working on. うん How about for you? What's something that you're working on or would like to do in the future? そうねちなみにTufTubeも今私が動いているプロジェクトではあるんですけど、これからタフラジっていうラジオもやろうと思っていて、そうタフラジそうタフラジっていうそうラジオ形式の番組も作ろうとは思っていて、そうもともとあったんですよタフラジっていうのが。もともとやってて、それもちょっと解散してしまったんですけど、またちょっと新しい形で発信できればなと思っているので、ポッドキャストなり、なんなりとかそうやりたいなと思っていて。 What's the tema? テーマはでもそれも外題だったりとか、そうそうそう言語系だったりとか、クリエイティブなことしたいね。そうクリエイティブなことしたいなとは思ってる。そう言語とか外題とかカルチャーとかには寄っちゃうんだけど、まあ私がそれが好きだからやることにはなってますね。You think you'll do that this year? This year. This week. やりたい本当。だから tomorrow I will shoot the radio. Shoot じゃないね。Record the radio at home. At home. いいね。そうやろうと思ってます。That's good. So the speed is the most important thing for me. なるほどね。何 This is going to be a podcast? The first I'm thinking that upload on YouTube. Okay. そうそうそう。with icon って感じ。You mean not TufTube? TufTube. In Okay. TufTube. Okay. Yeah. But in the future, I want to upload on podcast とか。Okay. I see. Yeah. Cool. Okay. そんな感じとかね、いろいろやりたいことはあります。まあなんかないかな。Yeah. Perfect example. なんていうの？なんかをしてる人ね。クリエイター。Never give up. Yeah. Just keep continuing. なんかしたいな。でももっと大きいことがしたいですね。面白い。And by the way, depending on the kind of review of today's session, this is something that maybe you will see more of in the future. We'll see how Momoka and I decide about things. But yeah, I mean, you just have to experiment, kind of like cooking. Yeah? Try this and then taste. ちょっと adjust.
So, but anyway, I think that kind of wraps up for tonight. Yes. So, create, awake, discover who you are, and finally adapt. You really need to kind of adjust yourself to the times. And by the way, for those of you who don't know Chat GPT, I highly recommend, because that's a big game changer. It's a big game changer. It's crazy. You should see Okay. about more everything more about video creation, script, more copywriting. ああ、そうなんだ。もう怖い。So Okay. anyway, good chat today. ね。And for those of you who stayed with us from the start to finish, Thank you. thanks for watching. And again, we're broadcasting from Cafe Ipini in Tokyo, in Fuchu. If you're in the neighborhood, drop by. And also, keep watching TufTube. Thank you very much. For those who are interested in Gaidai life, Gaidai information. Okay. And subscribe Paul Del Rosario's YouTube. お願いします。お願いします。概要欄にリンク貼っておきますので、はい、お願いします。Okay, anyway, take care for now and see you maybe in the future. See you soon. Bye.